Hingað komið Stefán Einar Stefánsson, viðskiptafræðingur og guðfræðingur, viðskiptasiðfræðingur og guðfræðingur. Stefán, þú hefur verið að flytja fyrirlestra sem þú nefnir Mammon, Guð og manneskjan. Og þú ert að spyrja meðal annars hvort að það hafi orðið hér einhvers konar siðrof í þessum öllum þessum atgangi síðustu ára. Já, við höfum verið að velta þessu fyrir okkur. Ég nú ekki einn um það og raunar er þetta hugtak siðrof sótt til félagsfræðinnar. En því hefur verið varpað fram í kenningu á síðustu árum að upp geti komið svo kallað stofnanalegt siðrof í samfélögum og jafnvel þrengri hópum. Og mér þykir að minnsta kosti margt benda til þess að hér á landi hafi komið upp það ástand að einhverju leita minnsta kosti. Og það felur það í sér að við erum með nokkra grundvallarstoðir samfélagsins, til dæmis fjölskylduna sem er ein af allra mikilvægustu grundvallarstoðunum. Sjá kannski mynd sem skýrir þetta. Já, og þar eru aðra stofnanir, félagslega stofnanir, framkvæmdavaldið, alþingi, það er hægt að nefna kirkjuna og aðra svona grundvallarpunkta. Og meðal þessara stofnana er á nokkurs vafa fjármálakerfið sem að skipti máli í miðlum fjármuna og þannig að fólk geti komið sér þæki yfir höfuð og annað. En það getur gerst vegna margra samverkandi þátta sem að menn kannski er ekki meðvitaður að ein grundvallarstoðin fer að vega þyngra en hinar. Og mér sýnist að minnsta kosti, það sé hægt að sýna fram á það að frá árinu 2001-2002 þegar að bankarnir eru einkavæddir og fjármagnið fer að flæða hérna inn í landið sem aldrei fyrr, að fjármálakerfið, fjármálagrunnstoð samfélagsins hafi farið að vega svo rosalega þungt að aðrar stofnanir hafi farið að mega sig lítils gagnvart þeim. Já. Og við erum með aðra mynd sem að ég veit ekki hvað nei, það er, hún er uppi. Það er myndin sem er, já, við fáum hann aftur. Og það er mynd sem að þetta er ekki sólkerfið, þetta er ekki sólin og minnin hettir í kring, heldur mynd sem að geti skýrt þetta ástand einhverju leiti, það sem að fjármálakerfið fer að vega svona gríðarlega þungt. Og þá gerist það einnig ekki aðeins að aðra stofnanir fara mega sér lítils, heldur fara þær að reyna að tileinka sér merkingarkerfi og útgangspunkt þess kerfi sem að fer að ráða öllu. Og við sjáum það mjög víða. Fjölskyldan gaf eftir því að foreldrar höfðu ekki tíma til þess að sinna börnunum sínum. Það fólk var að afla fjármuna fyrir heimilin og lífsgæða kapphlaupið var svo mikið. Þessi áhrif hafa augljóslega komið fram í stjórnmálalífinu, það sem að peningaöflin hafa farið að ráða, inn á fjölmiðlunum, inn í menntakerfinu og þar fram til götunum. Og þessi mynd sem að varpað var þarna fram á eftir þessari mynd með ofurþunga fjármálakerfisins sýnir til dæmis, þetta er heimild frá Hagstofunni sem að sýnir frá árunum 91 til 2007 prósentu fjölgun starfa annars vegar í fjármálaþjónustu og hins vegar í öllum öðrum þjónustu greinum samfélagsins. Sko heilbrigðisþjónustu, ferðaþjónustu og öllu slíku. Og þessi mynd er engin stóri dómur en hún getur hins vegar sýnt okkur það að krafta samfélagsins hreyfiaflið var allt komið inn í fjármálakerfið. Þú nefnir hérna Mammon í þessu sambandi? Já, ég geri það. Ég er nú reyndar í þessum fyrirlestum tekið fyrir tvö mál sem hafa verið mjög eldfim í samfélaginu, annars vegar Baugsmálið og hins vegar fjölmiðlamálið. Beði mennum að gera tilraun til þess að skoða það út frá öðrum pólitískum forsendum, skoða það út frá hugmyndum réttlæti, eða sannleika, sanngirni, jafna stöðu manna frammi fyrir grundvallarstoðunum eins og dómstólum eða alþingi inn í fjölmiðlum annars staðar. Og ég nefni Mammon sérstaklega í þessu sambandi vegna þess að hann getur lýst dálítið vel því sem að hér átti sér stað. Mammon er slingur guð og hann, þegar hann sér að menn eru orðnir óskaplega ríkir og eiga mikið undir sér fjármálum, að þá réttir hann þeim spegil og hvíslar að þeim, nú ert þú orðin guð. Nú ertu sjálfur orðin guð. Nú getur þú gert það sem þið sýnist. Og við höfum dæmið það sem að menn hafa gengið fram, það sem að þeir hafa talið sér nánast yfir lögin hafnir og geta gert það sem þið sýndist í krafti stöðu sinnar. Haft áhrif í pólitíkinni, inn í fjölmiðlum, inn í menntastofnunum og hvar sem þú vilt nefna. Og þú hefur nefnt Baugsmálið í því sambandi? Ég hef nefnt Baugsmálið í því sambandi og það var gríðarlega pólitískt mál og erfitt en þar gengum menn til dæmis fram í kosningum og reyndu á kjördegi sem einstaklingar að hafa áhrif á það hverjir næðu kjör og annað með meira afgerandi hætti heldur en almenningi er mögulegt.
Og það er spurning sem við þurfum að spyrja okkur, sko, er eðlilegt að einstakur aðli geti gengið fram með hætti gagnvart lýðræðislegum stofnunum eins og kosningar eru, þannig að það geti gjörbylt kerfinu. Að þú hafi það vald í hendi þeir og beitir því. Því að það er annað að eiga og að meiga. Og fyrringin var orðin mikil og það er til dæmis í einu ágætu fjármálafyrirtæki hér íslensku sem að málum er þannig háttað þegar þú kemur inn í höfuðstöðvar þess að þá eru upp alla veggi tilvísinir í fleig ummæli forstjóra þess sama fyrirtækis. Og ég get leift mér að fullera það að meira sé að páin í Róm myndi ekki leifa sér þetta. Nei. Þeir myndu kannski gera það við fyrrum páa eða eitthvað slíkt, sko. Já. En þetta er einhver hugmynd þar sem menn trúa því að þeir séu ósigrandi. Já. Mammon hefur læðst að þeim með spegilinn. Mammon hefur læðst að þeim með spegilinn. Ég veit að þú ert aldrei krítiskur á þessar hugmyndir nýja Ísland. Já. Ég vil meina það að þessi hugmynd nýja Ísland sem að ég held nú reyndir að ég hef meira tekið þátt í að blása upp á sínu tími í haust. Já. En það var runnið á mig tvær grímur í því vegna þess að ég held að staðreyndir sé svo að það hafi verið nýja Ísland sem að hrundi til grunna. Já. Og þessi viðleitt nokkar í öllu þessu ölduróti núna, það sem að þessi fyrinn kraftar orka á okkur, að þá séum við í raun að tala það að leita nýja Íslands, en við erum í raun og veru að biðjum það að finna gamla Ísland. Já. Og þegar við skoðum hvaða þætti við erum að kalla fram og reyna að ná tökum á aftur, þá eru það hlutir sem að tengjast ekki neinu leiti einhverju nýju. Við erum að tala menningararfin, tungumálið, fisk og hval í sjó, vatnið heitt og kalt og þessa þætti. Og ekkert að þessu tilheyrði nýja Íslandi. Nei. Heldur hefur verið förunautur þjóðarinnar í gegnum aldirnar. Og ég held þess vegna að við eigum að tala frekar endurreisn, leita því sem gott er og fleyja því sem miður gott var og einbeitt okkur að því verkefni. Það hefur yfirleitt enda með skelfingu þegar að menn hafa ætlað sér að reisa nýja hluti úr engu. Já. Það var, Jesús Kristur sagði, sjá ég gjöri alla hluti nýja. Og það var nokkri reynt að leika það eftir, til dæmis ákveðinni menn í Kambodíu, Sovjetiríkjónum og Þýskalandum eða 20. öld og það endaði mjög illa vegna þess að það vantaði rótfestuna. En þú frekar að tala aftur hvar til gamla gilda? Reyna að finna það sem vel reyndist. Auðvitað er eitthvað nýtt sem að mun koma út úr þessu, menn vilja koma hér á nýju stjórnkerfi að einhverju leit og annað slíkt. En það er mjög mikilvægt að menn reyni að gæta sína því að fleygja ekki því sem gott var. Stefán, ég þakka kærlega fyrir að koma hér í þáttinn við ætlum svo að tala aðeins prófkjör og síðan myndmál búsáhaldabyltingarinnar.